attention, please. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday! Of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. Hello! Hi, Lang Leo! Happy birthday to the guy who makes me feel like I'm the luckiest girl in the world. Walang ko kontra, taka gyud. Bitaw, di ko chapan jud ko. Uy, first time na ning kamot jud ko ani para lang maka-greet og happy birthday sa akong palanglang. But anyways, on your special day lang, I want to remind you how much you mean to me. And you have touched my life in ways that no words can fully express, and I'm so much grateful for that. May this year be filled with more beautiful moments, more travels together, and of course with the whole gang. And again, I'm wishing you the happiest birthday with all my love, hugs and kisses, and I'm looking forward to be spending the rest of my life with you. I love you so much lang, Leo. Enjoy, and again, happy birthday. Sa imong adlaw na tawhan, kami salamat kato na matagan ka maayong paglawas uban sa imong pagkurong kabigas kinatubig maabot pod. Kami manghinaot tanan diya ang igsoon karon si Lito. Amo kini pasindya nimo kay aron mo greet sa imong adlaw na tawhan. Wala to siya daghang salamat toy na napunta ka sa lawas sa kanunay aron padayon ang imong servisyo.
Oh, Doy. Happy birthday to Doy. Okay. Daghang salamat mga utol. Usbon ko. Tol. Happy birthday. Salamat. Happy birthday. Happy birthday, Doy. Leo Rani is my youngest brother. Enjoy your day, Doy. Wish you all the best. God bless. I love you. Mwah. I love you. Amping kami sa imong work. Bye-bye you. Hi, Doy. Happy birthday. Maninaot ko nga tagal pa ka ako. Sakas na pinabuhi ko sa imong pagpanarbaho. Tagal ka kabasko sa panglawas. Tagal pa ka sa uban pang mga birthday mo. Doy, happy birthday. O belated di ay happy birthday in May. Hi, Doy. Happy birthday. Many more birthdays to come. Hope everything fine. Sana swertihin ka sa magiging mo. Kamusta naman ang galing sa to? New York? Oh. New York pa to? Italy at saka sa Norway. Naghanda naman mo. Advance naman ka naghanda sa Norway. Sa imong birthday. Nag-lechon mong labihang dako. Grabe. Wami ka kakaon. Wama mo nimi padan eh. Okay. Bye-bye. Hello, ulan karon adlaw diri. Para kay Tolio mayong bunta o mayong adlaw kanimo or gabi diha. Happy birthday di ay. Manghinaot ko Tolio nga mag-enjoy ka sa birthday nimo o manghinaot ka sa gikan sa kahitasan nga hatagan pa ka og mga maayong panglawas. Taas nga kinabuhi aron magpadayon ka sa imuhang buluhaton ug pag-alagad kaniya. Manghinaot ko nga mag-enjoy ka, malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Usbon ko happy birthday ni ato diri sa imuhang mga buhi sa atong buhi. Manghinaot ko nga mulambo ni ato ang project. Maraming salamat po. O happy birthday sa imo Tolio. Daghang salamat. Pinoy, minimum birthdays to come. Sana daghang pang mga Pinoy mga puta. Daghang kagmaayong panlawas. Salamat. Alang. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Leo. Okay, mga ito no. May message ang ulan si Uncle Leo. Happy birthday to you, Uncle Leo Ranis. Okay. Unta nga magapadayon baka sa imong naiya nga nang imong pagkamayong tao, no, nga di walay pagkausap. So padayon lang gyapon, no. Pasalamat sa atong kitasaan nga makunonayon nga hatagan pa ta og buligan, patagduan grasya ug hatagan pa mga kadugangan katuigan ug taas pa nga panginubuhi aron kita mga padayon pa, no, ning kalibutan na ug makapadayon ug successful
sa kinabuhi. Okay. Untang dili na mag-usab ang imong kinaiya, padayon nga pagkamaayong tao, pagka magyatagon o pagka magitinabangon labi na ngadto sa imong pamilya, ug uban man ngadto sa ubang mga tao nga ninahanglan nga makinahanglan nga aduna sa tay mga malumong kasing-kasing nga mutabang sa mga nanginahanglan ang atong tabangan. Ug mao ko to, no, usa na pasalamat mig dako kayo sa Ginoo nga gihatagan mig sama kanimo nga uyuan nga maing tao butan og nga tinabangon. So mao ko to, no, daghang salamat kayo sa tanan og kini akong greetings. Labi na nga to sa kitasan, pasalamat sa kanunay sa mga adlaw sa iyong gipanghatag na protection o kabaskog sa panglos kayuhan bisag kapoy man, no, kay doon ay mga trabaho o sa tanang mga kulian. Pasalamat niya po tayong gihatag ato kabaskog lawas o taas pang kinabuhi, dugang pang kinabuhi. So makot akong message para kanimo sa akong uyan, misang ko Leo Ranes Leonardo. Okay, happy birthday Uncle. God bless you always. Stay healthy and be a good man. Thank you so much, Cole. Happy birthday. Love you. Happy birthday, Uncle Leo Ranes. I hope all your birthday wishes and dreams come true. God bless. We love you. Happy birthday, Leo Ranes. Bye-bye. Alright, good evening, good morning. Sama na, so may isugod na ni kaninga na. Himo kaning birthday greetings para sa akong Ojo nga mag-birthday karong September 30. Akong Ojo nga manghod na ho, bali ijang edad 54 niya, ako 50. Malagi niya kanituhan na since mga bata pa kami, mga ulitaw pa kami, uban sa minanigduro sa gasa anja duha right na trademark aning tuhan na kundi mga labay tai, mga labay utot. Anag sukad nag pagbarko na ho, pagkaminso na ho barko ko ito namin di namin mausay, di namin magkaabot kaya barko po na siya nagpassenger da ini kuli na ho, di namin basta kay dugay namin nagkakunhangton nga dito nato balhin sa Amerika. Dugay namin magkita unsa diri namin nagkahamsan king nan una nga live na sa wasay gamit ba ni ko ari dari sa YouTube kay kanta ka dari kay mo kanta na si Zaza ingon pa niya na nga adik ko samong by time karon nga dire na siyo to YouTube tuwa na wakwak nag nimarok na sa pa last year nga pato na wag Amerika jaga kong giduaw dito kaming akong pamilya nga to ni bisita pa mis among bayaw nga to San Diego, jaga nga to ja paghuman na to ija pa kong gisoroy nga to ming by Jumil sa Las Vegas. Karon na po bag-o ija na po mi aga sabot-sabot po mi paghumag na nagpista pa dito sa Mayo kita na po mi nga to nila ni Pihaps ija pamilya sa karon na nabasabot na po nga mga tumiog bisita ko na mo si Kuan si Bola na Inorwis inday dintot na kada sa Ginoo na dadyon po among sabot unsa mo lagi na nga kung di na siya mangutot nga na murag dyan ija kakaroon kay hananin kay Kuan kay ija mang birthday mo Kuan ko na nimo mo hatag ko nimo og hanibay kuan na ingon naman ko doy og malipay yung adlaw sa mong natawhan
unja dugang grasya majong panglawas kanunay mura masiguro kanang nanay ana ja tanan imong mga plano kuan unta nay kadajonan ay mga usay mga kuan imong kinabuhi unja sapa mura masiguro to na may lain kaya ron dili madugay. Si Juliette wa siya makahatag di mo kay busy sa to silong nya maro to doy kanang nay happy birthday og more birthdays to come nya unta to mga sabot nga pohon makarong mayo pohon magkakita-kita na punta dila ni Pihaps maadyon ta madadyon nahala sige nya enjoy your day. Salamat sa pagka nakaikagaw ko mamuno ay taig mamuno ay utot mora man na merila pasidaan na naman ko pakalibang adlaw ron di kadyo malipong ba di kadyo baho pitadoy happy birthday again og all the best mora siguro. Tante Aguri ate, Tante Aguri ate, Tante Aguri, Tante Aguri, Tante Aguri, siunat. Show! Happy birthday! Malipa yung adlang natauhan. Wish you all the best. Siyempre, good health and more happiness. God bless you more. More success. Happy birthday show. Happy birthday, Nat. Ang wish ko sa'yo, happiness lang, happiness always. And wish you all the best also. And I hope to see you soon. More travel with the gang. More travel with the gang also. God bless. Happy birthday show. God bless. And thanks for everything. Ampeng. Again. Enjoy your day. Happy birthday. Babus. I live in this world because of you. I want you to know that I love you so. You are the reason why I am here. I am here because of you. Let's make this world only for two of us. To know then that our love would never die. No one can move this feeling. Only you and me. Now and forever. Tasawi. Bitaw maura to kung nainumduman sa imong komposisyon sa una. Alright, happy birthday sa among kinagwapuhan, kinatalintidan, nga igagaw. Wailain, Unat Leo Ramis. Okay, happy birthday to you. Okay, wish na ko is stay healthy, stay humble, and ingat sa work palagi. O diba? Palagi Tagalog. So maura to. Happy birthday sa akong partner sa una ni tanaw og concert sa Wolfgang. Pasagdirahin na akong porma kay birthday man nimo, so kinahanglan ko bungga ang porma. Bitaw. Happy birthday, Nat. Yeah. Thank you for everything. Thank you sa mga blessings nga gihatag nimo. Di ba? Sa mga palupad. O, di ba? Palupad. And yes, thank you for everything. And wish you all the best and mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you!
everyone. This is Juvel de Pustas from Team Boholan na Hagdaan ng Team Requista and the Dapper Squad Timer. Happy birthday! Hey! Happy birthday to you! Happy birthday, Leo. Greetings from UAE. United Arang Inita. Happy birthday, Ciao. Hi, Dong Leo Ranis. Happy birthday sa'yo. Thank you dahil nakasama ka namin sa yung early birthday celebration dito sa Norway. And I hope na sa araw talaga ng birthday mo ay masaya ka. So, kapiesta ka pala ng kapiesta ka ng Viva San Miguel. Yung pista sa Hagna. So, Dong, maraming salamat sa iyong kabaitan, sa iyong pagka-humble na tao. Thank you. I hope na babalik kayo dito sa Norway sa next or kung kailan free. Mag-enjoy ka lang sa birthday mo and I hope na bigyan ka pa ng ng mahabang buhay. Kaya stop mo na yung mga UC tsaka yung tagay mo dapat occasional lang kasi para hindi na tayo bumabata, tumatanda. Happy birthday. See you. What's up mga bay? Andito naman si Bisayan ako Yuki Vlogger di Iking Upaksi. Hindi naman ako mag-live guys. Hindi naman ako mag-vlog. May babatiin lang akong happy birthday sa ating kasamahan sa industriya ng sa YouTube industriya. Sinsa na kayo sa buhok ko guys dahil yung galing lang ako nanagat. Ako mga tao gani. Mga sa padya tamulmul wa panap. Alright, di ko na patagalin pa. Happy birthday Boss Bailio Guapo, Crush ng Bayan, majujamo mo kanta. Team Hagnaan ng Team Boholanan ni siya guys. Napakagaling kumanta. Majung tao, dako pong tao. Sana ingana po ko niya nga mura og makalaglag og kwan ba sa padya. Best wishes to you by especially to your health. I know daghan ang pagkwarta di na kailangan po na importante ang atong kinabuhi nga mutas-taas pagamay nya health more health lang yun. Yan ang pinaka-protein with the guide of our Almighty God Jesus Christ. Sana magpabilin ang iyong kabaitan na bilang isang Leo Ranis Tagalunoy na majujud mo kanta. Yan lang. More birthdays to come. Bye. Sana mapainom kayo, mapalasing mo kami. Sana magkita-kita tayo sa personal in the future. Once again, bye. Happy birthday Boss Leo Ranis. Wow. Happy birthday Boss Leo. I pray for more healthy, happy, prosperous, blessed more years to come in your life. Just keep singing, keep smiling, and God bless. Mr. Leo Ranis, happy birthday. Ang masasabi ko lang sa iyo, Doy, be happy today is the day you were brought into this world to be blessing and inspiration to the people around you. And you are a wonderful person. May you be given more birthday to fulfill all of your dreams. Once again, happy birthday to you and more birthdays to come in your life. And the God bless you always. Happy birthday. Hi, Kuya Leo. Oh my God. Ano ko ta i-grade?
I just want to say happy birthday. Ako kabaw, kung sa'yo akong ikuha ni mo, akong birthday greetings ni mo, kasi I know na happy ka, you have a lovely daughter, and you have a beautiful girlfriend. Hindi ko alam kung anong birthday greetings ko sa'yo, but I just want to wish you a good health always. Ingat ka always. Thank you so much for being one of my friends sa YT. Especially na, sorry kung hindi ako nakapunta sa Norway, pero I'm looking forward to meet you someday with Sisi Merila and of course all of the Team Buholanas family. And yeah, I wish you all the best and good health always, and enjoy your day, Kuya, and nice meeting you here in YT. Hi Kuya Leo, happy birthday, and God wish you more birthday to come. Enjoy your day. Everyone, kamusta naman kayo guys? Pasensya na kayo guys, kakagising ko lang, wala pa tong hilamos. Nag-message kasi si Pipe sa akin 3:30 ng madaling araw. Kaya magawa daw ako ng short video greetings para kay Kuya Leo. Kaya pasensya na kayo sa mukha ko dyan. Kaya Kuya Leo, happy birthday. More blessings, good health, and ingat palagi. Dito lang kaming mga Team Buholana pala guys. Team Buholana palagi nakasuporta sa iyo. Kaya bye-bye. Thank you. Greetings from Vancouver, British Columbia, Canada. Beside me, he is my husband. He is Attorney Alan Coloma, the older brother of Merila, and my name is Merlin, the sister-in-law of Merila. So to the birthday celebrant, Mr. Leo Ranes, happy birthday to you. May you always be blessed with good health, happiness, joy, and love. I haven't met you in person, but we're looking forward to see you with Merila to visit us here in our beautiful British Columbia, especially in the city of Vancouver. We will be excited to see you soon. Hi, hello, bye, Leo Ranis. As you celebrate your birthday, I wish you a day filled with happiness, joy, and unforgettable memories. May you have more birthdays to celebrate, good health always, more candles to blow, and more success to come. Enjoy your special day. Cheers and God bless. Hi Leo, happy birthday. Wishing you all the best on your birthday, and of course good health. Hopefully makasuloy ka usab diri sa Delaware so we could bond, and again have a fantastic birthday. Enjoy your day. Bye-bye mayong adlaw. Happy birthday. Naat ka makabalik ka diri sa Delaware. Enjoy your birthday. Bye. Bye. Happy birthday again. Happy birthday again. Bye. Say happy birthday, Leo. Happy birthday, Leo. Happy birthday, Tito Leo. Hope I see you soon. We see you soon. Enjoy your birthday. Happy birthday, Kuya. Balik ka dito, tagay tayo ulit. Happy birthday sa'yo, Kuya. Sayang, wala ka dito, wala tayong kantahan. Pero hope you're gonna come here and we're gonna see you dito sa Delaware para makabisita ka din dito soon. Enjoy your birthday, have fun because you deserve it, and more blessings and happiness in life, Kuya. Happy birthday! Happy birthday!